Television tãab tɩ b rɩk maana yembr gɛt bad poosi la fãa gill ne woto wẽnde tɩ weel pʋɩ kod lame tɩ na n dɩk kibã sẽn be d nugẽ ne more tɩ da poe ne taaba rũndã tẽne wã yaa sasi kiuug pipi daare ra tɩ ut kiuugu rẽn so tɩ sã n yaa ne pa sak kɛgd sulkã sẽn gã sẽn sakde Confédération syndicale burkinabɛ bãmb paka tigsg rũndã tẽne wã bala wogd kãndre sẽn na tõog n ges tʋm-tʋmdbã sẽn na n paam koglgo b tʋʋma wɛɛngẽ ada na n yɩ weere b sẽn na n paak ka tagsg buud toor-toore la bao sã ne yam dãmba na yɩlga tɩ tʋm-tʋmdbã yam yel-segd wa tõog n paam pidsgu la b sẽn na maan to-to-toonre tɩ b vɩɩmã neb n paas b tʋʋma sõmblem na tõog n paase na tõog n tak yɛlengã zugu d paamda Job Lankoande Alouari Eridis ne Béranger Zambelongo. A Burkina Faso kãndre tʋm-tʋmdb sẽn yaa kẽengõ n be zu-loees pʋsẽ sẽn kẽed neb sẽn na yɩl n tõog n paam sɩd fãntle n tõog n paam n teel b menga baa tɩ b sã n wa tog n lʋɩ bãag pʋgẽ rẽng n wa n tog n kete tɩ pasg kegr sul ning yʋʋr sẽn sakde Confédération syndicale burkinabé rãmb na n zĩnd n yẽs ne taaba na yɩl n tõoge nika fãa gill kɛpɛ na n kõ a yam bila tɩ b tõog n tas tẽngã tao dãmba tɩ b paam teoolg buud to-tol sẽn pa rẽ a yaa toogo d sã n na n tẽ Olivier Giwed raoogo sẽn be sullã pʋgẽ wã b kõt d la vẽenem. Tʋm-tʋmd wʋsg rũnnã sẽn tʋmda b sẽn kõt b kiuug ligd ninga ka sek baa fɩ yẽ yaa bũmb a yembre b ka tar sẽn yaa n boond tɩ retraite b ka tar tʋʋmã lɛɛrmẽ yaa tʋm n wato hay lɛɛr 14 lɛɛrã wãna yaa tʋʋm ne yʋʋre la naongã ya wʋsgo la tõnd n seg t'a biibe wa yaa na n ges tõnd me sẽn na n tags to-to n tõog n gom ne gouvernement wã tɩ yel ka tek teke tʋm-tʋmdbã namsg wɛɛngẽ yã meng mi menga tɩ rũnnã zuga bon tʋm-tʋmd sã n lʋɩ bãag tʋm-tʋmd ka tɛka pa nana neb ye fo n paamda tɩ fo rɩk n ning bãag pʋga tɩ lebg naong ne foo la sã n mik tɩ wa nasaar dãmb n boond tɩ assurance maladie beem yaa yẽ me tõe n sõngame tɩ fo ra rɩk f ligd fãa n ning tɩ paoog pʋgã ye. Zẽng sẽn pa rẽnda b ki wa yaa ligd menga yaa bũmb sẽn yaa zu-loɛɛga tɩ pa sak kɛgr sulla rat tɩ b lagm n rems zĩ-kãng pʋgẽ wã baa tɩ bãmb sã n paama sã n yaa ne teoolg buud to-toore segdame tɩ tẽngã tao dãmb pok b nin-sõmbo zĩ-kãngã. Ki wa ligd me wɛɛngã yãmb mikame tɩ b boondame tɩ SMIG SMIGa SMIGa yaa tusa yoobe kiu la rẽ yaa 2008 la b ninga 2008 rũnnã zugã yaa yʋʋmã wãna a pa ta yʋʋm 14 bɩ yʋʋmã wãna ka bũmb yaa nana ye yãmb menga miime tɩ kẽerb n wa n ka yed zaamẽ bãmb zoe n paas b rɩ tɩ vɩɩmã yaa kãenkãe la tɩ kẽerb zĩ 2008 ned ka gomd goamda donc rẽ fãa yaa zu-loees ne tʋm-tʋmdba tõnd n tigim taaba tõnd paam sõngre tõnd paam sõngr ne syndicat taab n be nasaar tẽnga tɩ tõnd na n gese bũn ka sõma ne tʋʋmdã wɛɛngẽ wã n paam n gʋlsa n gom ne gouvernement wã tɩ yɛla me tek bilf-bilfu tɩ tʋm-tʋmdbã zu-loees bʋʋgẽ. Ne ned sã n na n tẽ pa sak kɛgr sul-kãng soabã pʋtẽer bĩng kãsmã a wilgame tɩ tʋm-tʋmdbã sɩd tara zu-loɛɛs sɩd-sɩda la yaa bũmb sẽn tõe n paam yel-tɩɩm b sã n kẽngã na kẽnd sõngo la a bilf-bilfu. D vɩɩmã zĩisẽ d zagsẽ la tʋʋmã zĩisẽ na yɩ yʋlgemde yaa no-kẽndr Burkina Faso tõngã tao dãmb sẽn dɩke zẽms tʋʋd ne fa kiuugã sẽn looge tɩ kiuugã sã n wa pagda kʋɩlemse mikdame tɩ b maanda yʋlgem tʋʋmde b sẽn boond tɩ opération mana mana yaa rẽ tɩ waoogdg me rɩ wa pa yaag b menga ne no-kẽnd kãng ye sã n yaa ne sibr rar sẽn looge bãmb yika neb tʋm-tʋmdbã fãa gilli neb n paas nin-buida tɩ b kẽnga sã n ne théâtre populaire na n tɩ sõnge tɩ yɩ yʋlgemde b le rɩka no-kẽndre na n kell n gilg arrondissement rãmb 13 sẽn be waoogdga na maan tʋʋm kãngã buudu a Mamidriyana Kamabu ne Béranger Zambelongo sẽn kõ tɩ d vẽenem. Yaa tʋʋm teedo sẽn na yɩl n tõog n nedge sã n ne arrondissement kãngã boto ned b yɩ zulem yiib n na yɩl n tõog n sake mairie rãmb sẽn sẽbg b sʋk n yãk b yam n wilgi tɩ b na n nedga babg n bendre rog mik na namse dĩn tao dãmba lebg n paas ne lagm tar sula b buud to-toore lɛbdbã tõogame n tog n zĩndi daar n kãngã tɩ b na n tõog n naag taaba n nedg arrondissement wã moog zug soabã namba ba wã babg n wã b sẽn kẽng bendrã yaa tɩ bãng tɩ bãmb me yiisa neba tɩ b na n tɩ zĩnd bendre b yoor yĩnga tɩ d na n kelg nin-yɛngã. Tõnd moosã fãa zu-soaba bee arrondissement pʋga dẽnd pãng soaba moona meng bee arrondissement pʋga y na n mikame tɩ b kug-zĩidba sẽn yaa kug-zĩ bɛdme n be arrondissement pʋga wa gong naaba wa kam-sõng naaba wa balem naaba wa samanna kõ-sõngo wa poe naaba dẽnd yaa zu-noog n kõ pãng soaba ne kug-zĩidb nins fãa sẽn be ka wã tɩ b wa yãk kaane n na n tʋm tʋʋmdã. D sã n na n kell n tẽba, b wilgame tɩ baa tɩ nedgrã sẽn nedg botoonra tɩ yam yãkr yãk tɩ b na n tõog n nedge arrondissement yembrã wogd kandrã pa yolemdã menga la yaa bũmb me sẽn tõe n kɩte tɩ pa yoodã menga tar n le poorẽ la a basdo. Tʋʋmdã yaa sõma, tagsgã yaa sõma, la yaa bãng tɩ tʋʋmdã poore yaa bãng tɩ a pẽlgda ãdem-biisã ne taaba. La rẽ me kɩt tɩ pãngsã b sũurã yaa noogo tɩ b yiis tõndo tɩ d me wa yãlse tɩ b tʋm tʋʋmdã la d bõs Wẽnde ne ba-rãmb la yaab rãmb n kõ sẽn yẽ b yama ne nin-buiidã fãa tɩ d kell n lagem taab woto tɩ tẽngã yik n yãlse. Sã ne ning sẽn bɩ arrondissement yembre wã sẽn get tẽn-gõngã yell babg n beenda wilgame tɩ baa tɩ sagls buud toor-toore la vẽenem na n kẽ nin-buiidã tɩ b ra leb n le lob sagda yaar botoonre goos ne ra sõm n dɩka na kẽndre n kõ sɩbgr buud toor-toore tɩ b tõog n zab nin-dẽgdã d sagsã pʋse. Arzuma raare, ministɛr dãmba yoob tʋm-tʋmdb zĩnd ne taab n na n vees n ges bãmb sẽn tõog n tʋm tʋʋmd ninga rɩɩg n yʋʋm na n zẽk n teg n tãag yʋʋm 323 pipi kiuugã yʋʋba. Sã ne bãmb sẽn zĩnd ne taab botoon n bogdga, ada yee sababu tɩ bãmb na n lebg n vees n ges tʋʋm gãnesd nins b fãa na dɩk n doglg bãmba a be neng bʋg zugu pẽgr wʋsgo la b lagm n pẽge ministɛr dãmba yooba tʋm-tʋmdba sẽn kẽede b na tõog n sõnge tɩ yɛla fãa gil kẽn wala sẽn seg to-tondre baa tɩ yõ kogl kaalga leb n paas coronavirus bãag sã n yee sababu tɩ yɛl wʋsg pa tolg n pid zãnga. Bãmb pẽgda tʋm-tʋmdba neb sẽn tall nidg pãng la ninga rɩɩg n yʋʋm na n zẽk n wa tɩg n naag ne yʋʋm 324 pipi kiuugã yʋʋbã bɩ tak yalongo. Tʋʋm la ninga sẽn tik n na n pʋgd n geta ministɛr dãmbã sẽn tʋm to-tondra kẽna wala sẽn segd to-tondre yʋʋm 311 n na n wa tãag yʋʋm 321 pipi kiuugã yʋʋbã ministɛr dãmbã yoob pʋgẽ. Tʋʋm la ninsbã sẽn gãneg n kẽed Burkina Faso yidgrã pʋgẽ wã sega zu-les buud toor-toore wala yõ-kogl kaalgã yelle leb n paas coronavirus bãaga. Baa tɩ yɛl bãmb fãa sãn bee sʋka mikame tɩ tʋʋm wʋsg la bãmb tõog n tʋme sẽn wa n yɩɩda n kẽed nin-buiidã na wʋm taab la b kõ taab sugrã wɛɛngẽ la b sẽn na n ges to-tondre tɩ wʋm taab sɩd-sɩda lebg n wa Burkina Faso kãndre. A Etienne Kabore yaa tʋʋm naoor la ninga sẽn get t'a yam paal na kẽ karensã pʋgẽ leb n paas zãsõng pʋ-tẽer meng kãsmã. Y sã n na n yɩ wala tʋʋm la nia n tõog n tʋma tõnd 2021, tõnd maala conférence ninga b boond tɩ Conférence nationale de la décentralisation, tɩ nebã zĩnd n tigi taab n ges bõe la tõe n maale tɩ tõnd mairie rãmbã la tõnd commune rãmbã paam ligdi tɩ yɩ wʋsg tɩ b tõog n tʋm nin-buiidã yʋ-rĩnga. D sã n na n le gesme wala kiba kɩtba tɩ boond tɩ secteur privé kiba kɩtba, bãmb me gomdã ra tõogame n paam ligd sẽn na n ta million 94 n sõng neb sõngba tɩ b tʋʋmã kẽng taoore. D sã n ges wala kãdengã tʋʋm wɛɛngẽ, d mikdame tɩ tõnd tʋmame n na n yɩl n tɩ kãdengã tʋʋm noya fãa kolg nin-buiidã. Donc tõnd kɩtame tɩ fo wa rat wala tʋʋm ne yaa nana ne fo tõe n zĩnda zakẽ n paam kãdengã tʋʋm noore tɩ boond tɩ dématérialisation, simplification. Yaa sɩda tɩ tʋʋm wʋsg sɩd tõogame n tʋm yʋʋm 321 n kẽ yʋʋm 324 pipi kiuugã yʋʋbã pʋgẽ la ka rat n wilg tɩ zu-les ka be bendr ye. Yel-kãng pʋgẽ botonra sõmame tɩ ministɛr dãmbã tʋm-tʋmdba maan tagsg buud sẽn na n tõog n bao yel-tɩɩm buud to-tore na tõog n sõnge tɩ tʋʋm la ninsbã sẽn keta tõog n paam pidsgu sẽn kẽed yel-kãng wɛɛngẽ wã. Ad Burkina Faso pak n taasa bãmb me lagm n maan kosg buud toor-toore n na tõog n sõng tɩ yɛl bãmb fãa gill paam manegre. D ket n be ne Etienne Kabore. Tʋʋma n sɩd ket wʋsgo, yãmb gesame tɩ rũnna insécurité wã yaa zu-loɛɛ n kõ mairie rãmbã la yaa zu-loɛɛ n kõ nen-buiidã fãa, tɩ d ges bõe la tõe n maale tɩ mairie rãmbã tõog n tʋm b tʋʋmã wã tɩ nen-buiidã paam kãdengã tʋʋma. D sã n na n le gesme kãdengã pʋgẽ tʋʋm noy n keta tɩ boond tɩ conseil de discipline dãmba. Ned sã n zĩnd kãdengã pʋgẽ n tʋm tɩ ka zemse, bõe la b segd n maale tɩ d yetɩ ka le tʋm tɩ yẽ soaba me tõog n kẽng taoore. La sã yaa ne transition wã sẽn wata, d na n gesame tɩ n vote loi tɩ n na n tõog n ges rog mik nanamsã tʋʋma, bõe la n na n tõog bõe loi la n na n dɩke tɩ tõog n ges bãmb tʋʋmdã yelle. Kosga la wɩdga buudã to-toorã sẽn lagm n maana, b na n dɩk b lame n kẽes b baasdgã pʋgẽ na yɩlg tɩ b tõog n dɩka n kẽng n tɩ kõ tʋʋm noor la ninga sẽn gãnegda politik rãmb la ninsbã sẽn na n sõng nin-buiidã vɩɩmã sõmblem paoosgo Burkina Faso kan wã taoor dãmbã. Pa sak kɛgd sul ninga sẽn sakda Collectif national des organisations de la société civile Sauvons le Burkina. Bãmb wẽ kũnga la musa daare sẽog kiuurã sẽn pis la ning n na n kos tɩ ned fãa yik n sebga sʋka ne tẽngãan bãan namba n leb n paas sã n yaa ne VDP rãmbã sẽn kẽedb na tõog n koglg Burkina Faso. Bãmb yeelame tɩ yaa sɩda Burkina Faso sẽn nu-gãagã sẽn pa lebd beendra mikame tɩ d sã n dat tɩ tẽngã lebg n yalsa wila tɩ b ree tẽms la ninsbã fãa tãnsoben soodsã sẽn pad n yãmba. Rẽndame tɩ ned fãa yik n kẽesa toogo, ned fãa yiki tɩ b yãag tẽngãan bãan dãmbã leb n paas VDP rãmbã tãnsoben sodsã zabr pʋgẽ. Yaa yel-kãng bala na n yɩ sababu tɩ b tõoge tɩ Burkina Faso leb n wa zĩig tɩ laafɩ lebg n wa bɩ d bãng vẽenega bãmb tigsga neb sẽn pak tʋʋmdã ninga kolemsã n paam vẽenem n yɩɩd woto. Burkina Faso kane yõ-kogl kaalga ket tɩ yaa zu-loɛɛgã n yaa sababu tɩ neb sẽn na yɩɩg tus kẽemã yiibu pa le be b yɩ ye. D sã n na n ges yel-kãng pʋgẽ, lekol sẽn kõ bãng sõde pagb kolemse karen-biis sẽn nan ta tus pisoobe basa karengo tɩ bala b sẽn be zĩnd ninga wã lebga zu-loɛɛga. Sã n na n leb n paas yel-kãnga Burkina Faso tẽngã pʋsʋka be tãn-sobend soodsã nugẽ. Rẽnd yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ ne lagm n tar sulla ninga sẽn sakde Collectif national des organisations de la société civile Sauvons le Burkina rãmba tɩ b wẽ kũnga nin-buɩd na yik n lagem taaba n ges b sẽn na maan to-tondre n sõnge la b fãag Burkina Faso tãn-sobend soodsã nugẽ. Bãmb sẽn tall tigrã botondra yaa sẽn na n yɩlga n kos ned buud fãa t'a yiki tɩ b sõng taaba yamã yɛla sũurã yembr pʋgẽ tɩ b ges b sẽn na maan to-tondre n deg Burkina Faso tãn-sobend soodsã nugẽ. Tʋlsmã a Mamadou Drabo leb n paas tũud-n-taasa ratame tɩ ned fãa yik burkin-lem la tẽng-biilem pʋgẽ n sak n kõ menga n yãag tẽngãan bãan dãmbã la VDP rãmbã sẽn zoe n be sã ne tãn-sobend sodsã zab lɛɛgã pʋgẽ. Ada yɩɩ wẽn-kat lagm tar sulla ninga sẽn sakd Confédération générale des petites et moyennes entreprises a taoor soaba bãmb meng sẽn zẽka b noore a Alassane Kwanda. Bãmb yeelame tɩ bãmb na n teela sul kãngã n sẽn yãk yam yãkr la ninga wã n dat tɩ b yik n lagem taaba n wilg tãn-sobend soodsã tɩ bãmb b yembre ka tõe tɩ sã ne neb ka tɛk be nimbãaneg la nong pʋgẽ ye. Bãmb wilgame tɩ b na n teela b la wala sẽn sega to-toone n na n yɩl tɩ ned fãa sɩd yiki n sẽbga sʋka n naag tẽngãan bãan dãmbã leb n paas VDP rãmbã n lebg n kɩt tɩ Burkina Faso yals wɩla tɩ b lebg n deeg tẽms la ninsbã fãa sẽn be b tãn-sobend soodsã nugẽ la b rig b n yiis Burkina Faso pʋgẽ wã. Na wa tɩ baasd na n zẽka noor n kẽng région du Nord sʋga ra tɩ wa-yugi sẽn yaa région sẽn na tẽnga tɩ d neeme tɩ yaa tẽng ninga sẽn deegda zoɛtb ka tɛk sẽn pa le be bɩ yɩ tãn-sobend sodsa sababu. Yaa rẽ n sos tɩ sẽn zems ne tʋʋm ne fa-kiuugã sẽn looge yaa zoɛtb sõor sẽn nan ta 195 la sẽn wa wa-yugi tẽn-laagã pʋgẽ. Mikame tɩ nin-bãmba rãmbã vɩɩmã yaa nimbãaneg sɩd-sɩd la b sẽn vɩ ne wã wa n tɩ yɩɩda wa wala rɩt la wɛɛngẽ noor wʋsgo a pa sekde a leb n pa wat daar fãa ye. Yaa rẽ n so tɩ sã ne tam-tam groupe presse rãmb sẽn dɩk noor la ninga tɩ ka ne sã-sika kiugrã sẽma yʋʋbã sẽn wat bɩ b tõog n bao sõngre na n yãag Burkina Faso zoɛtbã fãa wã na yɩl n tõog n bãng nin-bãmbã rãmbã sẽn vɩ nimbãaneg la ninga pʋgẽ wã. Ada Maxime Jean Eudes Bambara ne Béranger Zambelongo b zẽka b noor n kẽng wa yig sʋʋga b pʋɩta ne tõnd bãmb sẽn kẽngã tɩ yẽnd bũmb la ninga wã. Waigeo sẽn yaa région du Nord sʋʋgã yaa tɩ bãng tɩ tãnsoabã soosã wẽb yɩɩsa baab n kɩt tɩ zoat b kõ bãng n sõde na n zoe n kẽng beendle. Zĩig nins me sẽn deegã yaa tɩ bãngẽ tɩ b rɩka yʋʋrã n pʋde yʋʋba 2 n leb n paas ne yʋʋba 1 zĩig sẽn be sẽn na n ta kilomɛtrã yopoe ne wa-yug tẽngã pʋga. D sẽn wa n tʋg n ta beendlame yaa tɩ bãng tɩ a yĩn sudgu yɛla fãa gilg p lagm n yaa sɩ reem pa reem beendle tɩ yaa sũ-sãang sɩd-sɩda. Nin-kãens rãmbã sẽn zoe hal desambre kiuurã sẽn 31 yʋʋm 2021 tãnsoab sodsã wẽb yĩngã n wa tʋg n be beendrã rũndã zuga b taa bãmb tusa wa y botondre sã ne yʋʋba de wã zĩigẽ wã. A Kadizeta na Kanabo sẽn na n sã ne zoatb nins n yi lorem soogã wa tʋg n be beendrã wilgdame tɩ yaa sũ-sãang sɩd-sɩda la bãmb me ket n teedã n bala sẽn na yɩl n tõoge n fãag b yõore. Bɩ d kelga Kadizeta na Kanabo. Ai são wɛ bari pa naana la fo yetɩ são ya sãowame ka pa naane, bari ket n wʋmd rãamd la tɩ pels yẽ kɛta n yɩgd hal sõma yibeoog minga bugra wʋsem maan ka tɩ fãa tɩ ma yika yas yãge mi tɩ b sɩ pa yase. Sodaas zakme sẽn kell n pẽ beendre na yɩl n tõog n kogl nin-kãense n yõe botondrã mikdame tɩ wakat ninga bugra d kelemda pʋgẽ beende la d sã n na n tẽ Amina Kanabo bãmb wilgame tɩ yaa rabeem sɩd-sɩda n kõ bãmb bugra sẽn wa n tog n kelem beendre. Zu-loees sẽn wa n tog n be beende paase yaa tɩ zĩis me sẽn na yɩl n tõog n paam n gãande leb n paas ne rɩtdsã menga a yaa toogo la bãmb sẽn kot bala yaa sõngr buud toor-toore. Ra ne ninga nina tõe n yãk wa ka maan gong n kõ fo tɩ b tar n sembd ne f koamba fo yẽ moẽ windigo yõng tɩ b rɩk kɩdgã n bao n kɩs koambã tɩ b kell n gãande n gũ beoog n le yãk kɩdgã maana sẽn na yɩla la rɩɩbã rasa tɩ fo pa mi fo n na n paam daare. Ra ninga fo monde n komse a tõe n sãam fo gõe menga fo yõkda tagsa ãnde al na maana wãna tɩ m dɩɩba le paam n kõ n koamba. Zabr wakat t'a nu wã sẽn wa n tog n wẽ lombre yaa wakato tɩ pag fãa sõm n sebga soka n paam rɩtelse n kõ a kamba la sã ne Alizɛta roamba bãmb wilgame tɩ yaa zu-lɛɛg sɩd-sɩda na yel tõog n paam rɩbdã menga tɩ bale wakat ninga yaa tɩ fo kẽng f to nengẽ n tog n bõose na yel n tõog n paam n kõ f koamba tɩ b ra ki kom-gãaga. Yel mam kẽnga tɩ bõos zoog n pag a yembr nengẽ t'a yõng n kõ woto tɩ m na n wa maan wa bẽene zaabrɛ n dɩk sʋgr yãmbã yãka wã n ning yã wã pa tar baa foe zoɛɛgã n zoeeme n kõm fãa zoe n tɛɛsem bas maam yembr woto biiba yen ka mosã yẽ mam garbd woto wẽnde yaa mam kõma digri tɩ m da wã yaa pag yem sẽn wɛra zom la n yã n tɩ bõos woto n na n wa ning sʋgrã zaabrɛ baa b kõ maam dɩɩb tẽng wã n pa tõe n tok n wa ka tɩ n paam bõos ned sẽn kẽngã soaba t'a kɩsma. D sã n lebg le tagg tʋll n tall taab n kẽng la musa daare zoe kiuurã sẽn piila yooba sẽn looge sak kãseng sẽn wa n tog n wa tɩ sabaab n kɩte tɩ sãndb rot menga koom na n tõog n kẽ wã mikdame t'a rasem ne soro bãmb me paama zu-le kãng pʋgẽ sẽn leb n le paasde bãmb dag n le pa tar bãmb sẽn na n maaneg to-to n tõoge n paam n kẽ zĩig ninga na yel n tõog n sool saaga tɩ saag sã wa tɩ watẽ zĩig ning meng sẽn wa n tʋg n sãama b zɩka zĩ-kãngã tɩ lebg miisri na yel n tõog n kos Wẽnde bɩ d kelg rasma ne soro. Sag waoor sẽn sãam roog pʋgẽ waooga a mikame sẽn da paam dɩɩb n da rigl ne donc koomã kẽ rɩɩbã fãa n sãambo raadame yaa n da wʋkd n kẽedẽ saasa yood paam n yõgend ne raada sẽn wulgame pa tõe n yõgn yase donc roog n sãam zu-loosã ya kẽng b roog pʋgẽ wala saa wa tõnd maan rasmã yoob yĩngã pʋgẽ yaoog na n dɩk roogã sẽn tɩ baas ningo yaoog na n fo ning yaoog maan zãnda n be mosã nanda woto baa rũnd kã rɩkɛ tɩ be zãnda pʋgẽ pa paam roog nan de ba tõnd yaa zaabra tɩ saa koyo tõ menga yaa baasa mam sẽn da gõm la d na n kell n protɛgse tɩ mense roog ka pa nanda de wala tɩ gã ka wa tõnd deo poengã roog yaa mam ne n pagba tãab la m koamba. Yuba de wa loogr poorẽ yaa tɩ bãng tɩ zĩiga tome n kell n leb n tɩ be sã n ne wa yigu sectɛr piigẽ wã b sẽn leb n le tʋre sã n ne zoatba hal desãmbr kiu yʋʋm 230 waya zĩ-kãngã tɩ yaoolg bug to-to n tõe n teele wat n yaa zu-lɛɛga tɩ bale sõngrã meng pa tolg n tat zãnga rũndã zugã botonde yaa sẽn na n ta bãmb tʋs piiga la sẽn be be wã zag-sobd-dãmba yaa sẽn na n ta bãmb kobs tã la piila a yembre sã n na n tẽ neb nins sẽn be beene n kell n teel nin-kãense botondã wilgdame tɩ wakat ninga zu-leesã menga a yaa kẽengo la bãmb me maanda b sẽn tõe n tɛk bala sẽn na yel n tõog n sõngba pagb ninsi la rap nins me sẽn kell n be be wã b kota tẽngã taoor dãmba tɩ b sõngba tɩ nika fãa gil kɛpɛ na tõog n paam nug tʋʋma baa tɩ sãnd b tara nug tʋʋma sãnd b me kell n dat n bala tɩ b kell n tɛɛlba dẽl sã n na n tog n tiki sã ne avril la kiuga baasg botondra wa yugo soogã yaa sẽn na n ta zoat b bãmb 190 sẽn kell n tog n be sã ne gũub sẽn na n ta bãmb b naase b sẽn welg welgba tɩ b kell n tʋ be beenre bãmb me na tõoge n paam n zĩnd beenre n kogl b menga ne tãnsoab n soodsã la rẽ yĩnga a tam-tam groupe presse sẽn yaa ro-kãsengã sẽn kõta kiba yaa wakat la wakat buud fãa wã yãka yam tɩ na n tõog n dɩk daar sẽn welg tor zal sẽn na n yɩ sibirã uta kiuurã sẽma yoobe n na yɩl n tõoge n kams kamse tɩ nika fãa gil kɛpɛ kõ sõngre tɩ b tɩ sõnge zoatb ninsã fãa gil kɛpɛ sẽn zoe tãnsoab n sodsã yĩnga Burkina Faso. Télévision Street TV get ba posi la fãa gilli yaa kiba sẽn da be d nugẽ rũndã tẽnẽ wã tɩ d na n dɩk n pʋ ne yãmb la botonde Télévision 3 TV Wat FM yaa nin-kẽem sõng rel zaoore tɩ gĩn bõna menga kiba sẽn sõm la sẽn segd ne yãmba yaa zĩiga to yaa kaan n bala wẽna susg fãa gill laafɩ.